Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр СССР спордун маастара Афанасий Павлов аатынан бириискэ 1998-99 сыллаах төрүөх уолаттарга республикатааҕы көҥүл тустуу аһаҕас турнира ыытылынна. Афанасий Павлов бэйэтин кэмигэр саамай эдэр СССР спордун маастара аатын ылары ситиспитэ. Турниры Мэҥэ Хаҥалас, Эдьигээн улуустара уонна Афанасий Павлов доҕотторо тэрийэн ыыттылар. 1985 сыллаахха Майатааҕы спортивнай оскуолаҕа Эдьигээнтэн биэс оҕо үөрэнэ кэлбиттэрэ. Кинилэр ортолоруттан Афанасий Павлов 2-3 сыл иһигэр 16 сааһыгар СССР спордун маастарын толорбута. Афанасий Павлов улууһун, республикатын чиэһин элбэх үрдүк таһымнаах аан дойдутааҕы, бүтүн Союзтааҕы күрэхтэһиилэргэ көмүскүүрэ. Россия чиэһин Союз таһымыгар бу сэбилэннээх күүстэргэ көмүскээн финалга таххан эмиэ ааттаах улахан спортсменнары тэҥҥэ киирсэн финалга таххан иккис миэстэни ылан турардаах. Ол кэнниттэн бэйэтэ общественнай үлэнэн дьарыктанан бу бүгүн кини аатыгар аатын үйэтитиигэ бу турнир буолара мээнэ буолбатах. Ыччаты спортка көҕүлүүр уонна Афанасий Павлов аатын үйэтитэр сыаллаах бастакы күрэхтэһии Эдьигээҥҥэ, иккис Дьокуускайга ыытыллыбыттара. Бу ыытылла турар үһүс турнирга 12 улуустан барыта 94 эдэр бөҕөстөр кэлэн күөн көрүстүлэр. Бу күннэргэ хас да сиринэн эмиэ республиканскай турнирдар, күрэхтэһиилэр, хапсаҕайга республика чемпионата буола турар. Инньэнэн бу бара онно-манна баран тархаһаннар ол гынан баран састаап адьаа күүстэр республика чемпионнара, Россия призердара, чемпионнара манна кэлэн кытта сылдьаллар. Афанасий Павлов биир дойдулааҕа Россия чемпиона Айсен Винокуров эмиэ Эдьигээнтэн кэлэн Майатааҕы спортивнай оскуолаҕа көҥүл тустуунан дьарыктанар. Россия сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ Айсен Винокуров бу турнирга биэһэн киилэҕэ уон очколаах утарсааччытын кыайан чемпион аатын ылары ситистэ. Ону тэҥэ киниэхэ турнир инники эрэлэ анал аат иҥэрилиннэ. Яһаммар хүббэттэн тахха бэбиэ символа оҕолтор үчүгэй оҕустар ынтысталлар. Тоҕус ыйааһынынан ыытыллыбыт турнирга финальнай күрэхтэһиилэргэ үксүн Дьокуускайтан Олимпийскай эрэллэр училищетын иитиллээччилэрин тэҥэ Чурапчы уонна Мэҥэ Хаҥалас бөҕөстөрө таҕыстылар. Аны икки сылынан Афанасий Павлов бирииһигэр турнир бөҕөстөрү Эдьигээн улууһугар күүтэр. Екатерина Ефремова, Николай Афанасьев, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.